Waray nahipatik nga danyo sa mga balay, agrikultura, infrastruktura ngan casualty ha syudad han Borongan kahuman han bagyong Tino. Base ini ha situational report number 4 han City Disaster Risk Reduction and Management Council haigin pagawas alas 8 han aga, Nobyembre 4 tuig 2025. Ginsasayod liwat hini nga situational report nga naabot hi 948 ka pamilya o 3,278 individual ti kang 29 nga barangay an hastayana inaadto pa ha evacuation center. Kasumpay hini anahin siya inpadayon nga nagdidistribuer ha 6,547 ka pamilya hintag 3 ka kilo nga bugas ngan usa ka kilo nga bangus ha 19 nga critical nga barangay han syudad. Waray naman nahitala nga landslide pagbaha nga nasamaran o nawawara nga mulupyo. Nagpapabilin nga functional ang mga tulay ngan kalsada sakop han syudad. Naka-experience naman ang syudad in power interruption alas 4:19 han kulop nga adlaw pero naibalik ang kuryente alas 10:30 han aga. Samtang naitala ang level han tubig haloong bridge na ubabot hin 5.43 metros sumala ha water level sensor. Suspendido naman ang trabaho ngan klase hangatanan nga level ti kang kakulop nga adlaw hastayana subay han executive order ni Gobernador Ralph Vincent Evardoni. Padayon ang pagmonitor han CDRMO ha mga flood prone ngan coastal barangay, paghatag hin abiso ngan update ha publiko ngan padayon nga operasyon ha paglinis han mga apektado nga barangay ug kalsada. Di ka nga syudad han Borongan, Maylin Katubay, Eastern Samar News Service.